Pamiarsa, sayan agengnyane inggih indik paweruhan tur pendidikan ngawinang para yowanane ngadegang ngamargiang masa grehasta tur madue oka. Indike inucap ngawinang fertility rate utawi TFR Bali nuju ring sor katahnyane. Pikobet inucap taler kajejehan sida ngaonang pertumbuhan penduduk Bali warsa 2047. Kepala BKKBN Provinsi Bali, Charles Brabar maosang, panglimbakan penduduk rauh mangkin dahat kosanain olih teknologi. Majanten pamargi inucap mawasana ring lifestyle utawi gaya hidup generasi muda miwah keluarga muda. Duaning asapunika, muatang kahanan ekonomi keluarga sane imbang. Punika mawinan BKKBN nyiagayang program Generasi Berencana. Badan Pusat Statistik Provinsi Bali, Anak Agung Gede Dirga Kardita maosang, warsa 2020 kantos 2025, Bali katarkayang sida manggih panincapan wilangan penduduk antuk tingkat pertumbuhan 0,54%. Risampun warsa 2025, panglimbakan penduduk Bali sayan alon miwah warsa 2047 penduduk Bali sayan nedunang. Saking kawentenan sia kabupaten kota ring Bali, wilangan penduduk pinih akeh wenten ring Kabupaten Buleleng. Pamekas ring warsa 2020, penduduk Buleleng kauningin langkungan 300 talian diri, penduduk terendah inggih punika Kabupaten Klungkung, inggih punika 200 talian diri. Panglimbakan pertumbuhan penduduk ring warsa 2025, pertumbuhan tertinggi wenten ring Badung, inggih punika 0,80%. Asapunika taler bonus demografi, selehin saking rasio ketergantungan pantaraning yusa produktif sareng tidak produktif. Yusa 65 sayan nincap kantos warsa 2025, majanten kawentenan krama werda nincap ring warsa inucap. Cita Maya, Bali Post, nguningayang.